الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوش كبرات عزيز. Ev êş û elemê tenê, ev nisaxiyê tenê. Rastî di nav bav û bapîrê me de nebûyîne. Bitin gelek ji me û li gelek erde dibêjin malê hingê tetewir nebû. Ev tiba bi gavê geştiyê hingê nebû. Erê rast e, em jî gel teyne. Mecbîr neke. Gel tetewira evroke û dixtor û tib geştiyê gelek êşê teyn heta bi gavê derman bû nedîtiye. Gelek mirovê teyn dimirin salane hezaraha milyonaha mirov nizanin kanê sebeb çi ye. Dibîra hedîseka Peyğamber înim sallallahu aleyhi ve sellem ew İbn Mace hedîseka sahih. Abdullah kura Ömer radıyallahu anhuma rivayet etkin. Dibû diyar bitin kanê ev fisq û fucûr û xirabiya henê. Wextê tê de serê milleta ji ber çi ye? عبد الله بن أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا معشر المهاجرين. رسول خدای روجك شروجا سكرما ونك مبهات وبما آخفت قلت يا قلي جواتا مهاجرية. مهاجري أو نوت مالو حال خيلا المدينة قست مكة كري في خمت سر إخسنا دين خدي. خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. بنج تشتن نوا بتنهم جهني الزبان بنج تشتن تاني بوا بيجم دهين خوش باريزن هكا اف مصيبت و بنج تشتن تاني هدنا سري و اش خودت خازم كو خودت تعالى نيت سري وجك يا يكي لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. سبب رئيسي نساخة إيش ألمة ظان أشكال وأنواع وحجم نساخيت أبرك رسول خدي صلى الله عليه وسلم قلت سبب رئيسي فاحشة كريتيا زنا يا حاشا له حاشا جوات أبو سلمان أبزنا هني بيجي تزن المحارم بتن شي خيانة زوجية بتن شي دار الدعارة بتن حاشا جهة حاشا بجن لش فروشي وان تشتا شي جنكا استيراد كن صيني ما صيني في بيبي بينن بنافي مساج بنافي مزاج شي تشتي هذا همي بجن الزنا حاشا فاحشة وكريتي اف فاحشة وكريتي كبيدا بو بتمرو بك بين سيدنا من همي عردايا هي یا جبری وره هی راسته جبری وره هی هندی تو و گناه وشری خود تعالى مصيبة عامنا انتخاري بس هم اب گناه هني مشهور بي ومعلوم بي واعلان هذا كرني وخلق زاني وكسك خو عاجز نكرو انكار منكرين هذا كرني مصيبته ابيك يا دويه ولم ينقص المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. نينا كيشانو بيفاني ده طرازي ده أو تعادل نبن أو نقصي كيماسية ده بكن إلا رب العالمين أخذوا بالسنين أي بالقحط رب العالمين ده هشك الصاليم سريوان ده انتخاري وخدتها معيشة وان بيرطان ديكتن ورب العالمين دي سلطانة ظالم مسؤولة ظالم رئيسة ظالم سرسري وانا مسلط كتن شخص شمية فقير احتراما بو جماعتي دكاندارة دلت ادي شفيق يكي دي چيوي فقي كري بيجي كادو كيلو بو من البشت ميزي دي نوع كدية عن عندك فقيه نيت تدبيتن ندلت تشتي نجابت تشني يبدا كتت على جيدة ترزي كرمي بسروبر وتحقق خير تخنا بلاش نينانا. Ev newekî besît. Pa tu çi dibêjî bo ew ê yani yani gelek pêçê bitin û gelekê dikin û gelekê li ber pêya dibin. Yaskiyê. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا الله أكبر Eger ew zikata malê xwe nedin, eger ew bûne mane rêka zikatê de, illa Rabbil Alemin baranê ji esmanan nayên te xarê. û eger ji ber xatira kel û ker û golka neba haşe, ser xatira heywana neba, lem yumtaru Rabbil Alemin gotî baran bû nethate xarê. Baran bû nethate xarê. Allahu Ekber. Nedanin zikatê. Esbabekeş hişik saliyê. Esbabeke şnehatina baranê. Ek esbaban e xêr û bereket nakevte nav xelkî de. Taban wextî feqîr zengînî dibînitin û zengîn zikata xwe neditin. Keyfa feqîrê xweş nekitin. Feqîr çavê xezebê de sekite wî zengînî. Dê nifrîna lê kitin. Dê hesîdayê pê bitin. Qebîl nakitin. Dê destê xwe bilind kite esmana carek du sê Xwedê Teala dê ji binî bitin. Ya çarê. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم. Her gava wan soz û peymanê di navbeyna xwe Xwedê Teala leşkandin. Ew ehde helweşandin. Ji kirina taetê Xwedê, kirina nivêja. Hukûmvekirina kelamê Xwedê Qur'an e. İlla Rabbil Alemin de hinde düşmana serwana musallat kitin ji gayrî wana. Keseke Iraqê ev Emrîkî ne û ev Brîtanî ne û ev Almanî ne û ev Yabanî ne û ev Korî ne û ev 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 hemî. Bije seke Sûriye her wasa. Seke filan edî bêvan hemî. Wextî me hukm bi Qur'anê nekirî. Söz û peyman û ehdê me dayîna Xwedê hemî me şikandin, Rabbil Alemin qebîl nakit. Xwedê Teala dê ne dijminit neyet wan ser wan musallat kit. Û insan jik إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعل أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وقتي وقتي وقتی ظلم تیتن و ظالم تین طروهشکا پیک و سوجن کرامت و نامیس و اخلاق و دین و مروت و همی تشتت خلکی ناهلن دلبن پیت خویخن بل هنگی او مظلم بین مسئول بین عالمی وان بلند بی قدر و قیمت خو هبو چوبانا مطارا چوبانا سیکا چوبانا حج چوبانا زکیره بس افرو كون او قیمت نمایه. خاله پنجه و دمایی که کو پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم نشامدای بشتا مهاجری خدای و جپارزن اویه وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخير مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. الله أكبر. اگر امام توانا مزن توانا رئيس توانا حكمي بشريعة خدي نكن قرآن نكن و او حکمی وەکی خۆ هەندێکی یاوان بتن پێ خۆش بتن حکمی پێ بکن یاوان بتن بۆ نەخۆش بتن حکمی پێ نەکەن یعنی بخۆ اختیار کن مخير کن. إلا رب العالمين قلتي جعل الله بأسهم بينهم. رب العالمين نخوشيت وانا ضد الناف وان خدت شيكتن. إيش ألمت وانا كرب كينا وانا حقد نبيانا وانا بغضا وانا دكتت ناف بين وانا. وأف واقعي هني أف هر بنش تشتت هنيش مدينين سبب چیه؟ ندانا زکاتی. سببش هلوشاندن و شکاندن عهد خدای و پیغمبری صلی الله علیه وسلم. سبب ائمت وانا و مزنت وانا حاکمت وانا حکمی قرآن نکن. سبب درکفتن و اعلان کردن حاشا فاحشه و کریتی. سبب ندانا زکاتی. اوه اسبابن کدی مصیبت و بلا و ایش و علام و نخوشی. Û dewlet ser serê we qirêjin û dê ne di nav wan de, nav we de û dê we ji bin bin. Bide mirovek bêjî Seyda, wan ev tiştê tu dibêjî hemiyê nav kafira hey, zulma hey, yanî mesela zulma hey, fisq û ficûra hey, zina hey, ereq vexwarina hey, niza çi hey, çi hey, çi hey û ne bisilman in jî ku halê wan ê xweş e. Yani bir atel hadiseka Peygamber inim sallallahu aleyhi ve sellem de madbejtin ed-dunya sicnul mu'mini ve cennetul kafir. Dünya behişte bu wana ke dünya ji bî cehennem bu wana Xwedê eve nekiriye. Eve yek ya duyê. İmam İbnül Teymiye rahmeta Xwedê lê bitit bêjitin İnna Allah la yansuru ad-dawla al-adila ve in kanat kafira. Ve la yansuru ad-dawla az-zalima ve in kanat muslima. Allah Teala divê dewletê ragirtin, dê xudan kitin, hal xweş kitin ya kafir şertekî eger edalet nav de hebitin. Me divêt me nebêtin şibih edaleta di nav xerbî de heyî te divêt te nebêtin. Ka çawa? Mesela reîs çite sira xwe ya panzînê feqîr jî çitin. Newekê şibih jî newekê edaletê heyî. Ew edalet nik me nîne, te divêt te nevêt. Allah Teala lew me di dewleta kafir ragirti dünyayê de. Madem ya adil e. Ew dewleta Bisirman dêjbin bitin, rezîl kitin, eger zulm û te'dayî nav de hebit. Kufr gel edaletê dimînetin, bêjitin bez zulm gel silmê û îslamê namînetin. Ev Ibnül Teymiye rehmeta Xwedê lê bitin. Ev yek ji esbaba me behs kir. Ya siyem behs bikîn kafir madê Xwedê Teala cezayê çi lê kitin rastî yanî. Yani ev xwe vala net xira kafir ma zêdetir. Yani ji kufrê ma master heye Xwedê Teala tiştekî zêde tiştekî zêdetir gel wan bikitin. Wextê wan ev kufr bi xwe ixtiyar kirî li dîf kufrê biçin û İslamê û Xwedê Teala û perestina Rebbil Alemin dine pişt xwe haşe Ma hiç wan zêdetir. Ev ev kurtî hindek sohbetin kanê bû çi êş û elem tên nav mileta de taybetî em behsê xwe bi sirmana bikîn da em têşiyar bîn û xwe parêzîn. Ji Rebbi Alemin dixwazin ew miletê me û miletê bi sirmana ammeten ji zulm û te'dayiyê ji êş û elemê ji nexweşiyê parêzitin. Rebbil Alemin mezin û girgirêt me ser Qur'anê paya kitin. Eger ew hukmê bi Qur'anê nekin, Xwedê Teala bi me hindekê dî min ku hukmê wan ayê adil bitin Qur'anê bikin. Izzeta vî miletê henê careka dî bi wan bilind kineve. Ewana ji zelîlatiyê parêzin. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.